oh amore bellissima sei tu che bellissima è lei andiamo ecco le macchine andiamo a mettere qui dentro senza urlare senza urlare brava tu tieni brutta con tutti e due si si tu la lasciava morbida lei andiamo brava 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 no biscottino biscottino guarda usiamo il prato leviamoci mezza la strada quante volte passassero paola shhh vieni amore dai aspetta aspetta e allora queste facciamo due passetti